dan Bapak Ibu, mohon doanya ya. Saudara Salma ini sedang menghafalkan Al-Quran. Sudah sampai 7 juz. Semoga Salma tetap semangat. Setelah mengaji, Siti dan teman-teman membaca Asmaul Husna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Setelah selesai mengaji, Siti pulang dan sholat isya. Setelah sholat, Siti belajar dan menyiapkan untuk sekolah besok. Belajar adalah kuncinya.
waktu menunjukkan pukul 20.00. Waktunya Siti tidur. Mana tidur? Itulah kegiatan Siti selama sehari. Jangan dulu keluar ya ibu. Itulah penampilan kami. Terima kasih sudah menyaksikan. Itulah penampilan putra-putri kita. Terima kasih sudah menonton, dan inilah penampilan untuk Ibunda tercinta. Kami
Burinda, engkau adalah wanita yang hebat. Kau selalu aku bangga kepadamu. Kamu adalah wanita terhebat yang selalu kubanggakan. Oke, baik, tepuk tangan yang meriah untuk teman-teman, untuk anak putra-putri kita tercinta. Ya, silakan duduk adik-adik dan ibu-ibu. Dan kami pengelola perpustakaan Desa Petir mengucapkan banyak terima kasih untuk Bapak Ibu yang sudah hadir di sini, sudah mengapresiasi karya anak-anak kita. Anak-anak kita luar biasa, ibu-ibu ya, sudah hampir 2 bulan berlatih ya, tanpa lelah dan semangat. Mungkin ini suatu kemampuan anak-anak. Mungkin anak-anak kita tidak pandai dalam matematika, nilainya tidak 90 ya, tapi keseniannya bagus. Nah, itu juga harus perlu diapresiasi, Bu, karena setiap anak memiliki kemampuan yang berbeda-beda ya. Anak kita ada yang pintar dalam nari, ada yang ngajinya pintar, yang adanya pintar. Jangan pernah samakan anak kita dengan anak yang lain. Tetap banggakan anak kita ya. Kemampuan anak berbeda-beda. Anak itu unik. Setiap anak memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Sekali lagi beri tepuk tangan yang meriah untuk anak-anak kita tercinta. Demikian pentas seni hari ini, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum